Sang, tơm anai mơnit anai kơmơi bưp tơ ayŏng adơi kơmơi, lu yơh, tơlơi yăt lĕ, mơ̆ng tơlơi hơdip, grăp hrơi mông wa yơh. Tui ta ƀuh ră anai lĕ anŭn lu mơnuih Việt Nam tui kơ mơ̆ kơ lăng tơlơi ñu yua báo chí tui tơlơi anŭn lĕ. Ƀôn sang khăp ing ih ƀuh lĕ. Kơ ruă ruê kơ khua Mi kiăng pia kơ lĕ kơ hơdră Yuan dŏ pơ anih čar ñu dih. Hmâo sapăn pô kơ mơnuih. Anŭn yơh anai lĕ tổng thống Donald Trump ñu sĭt yơh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ, yua dah ñu hmâo ký kết hợp tác, kơ ñu lĕ quân Mỹ, quân Việt Nam ấy. Đưm đă lĕ hlâo dih lĕ ñu mă 2018, mă 2016 truh 2018. Anŭn ñu yai dòng hă anai lĕ ñu lựa chọn tơm ƀing mơnuih nhập cư ñu yap anŭn lĕ lŏt mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Tơm mơnuih chính thức lĕ ñu lĕ mơ̆n. Tơm kŏ kŏng hăng Mi anŭn. Pơ tơm ƀing ană biă ñu čô čô čĕ ñu kơnung djuai ñu lĕ nao anŭn pă Mi ñu khăp lĕ. Ƀu hmâo dŏ anŭn tah. Hă anai lĕ dŏ ñu lĕ, tơlơi akŏ blan, tơlơi mơ̆ng blan 7 anai. 30 tháng 4 anai. 30 tháng 7 anai lĕ ñu trục xuất tui. Yua anŭn tui ih ƀuh tình huống xử lý tơlơi yua ƀu pơhiăp Yuan, ñu lĕ xử lý tình huống chính quyền Hà Nội anai hiư̆m pă ih ƀuh lĕ ñu rŭng ngă brơi ñu mơak. Tơdah ƀing anŭn ñu brơi lĕ tŭm. Kâo ƀuh snei, tui si kâo ƀuh ba ñu. Tơdah ƀiă tui mơnuih ñu quản lý. Pơtŭm lĕ sapăn pô čô kơ sapăn pô, 80 pô. 80 pô, ih. Dah lĕ sapăn pô kơ ƀu lĕ ƀiă anŭn. 80 pô anŭn yơh. Jing lĕ, sa tơlơi, ba tơlơi huĭ kơ ñu yơh. Ba tơlơi răk rut. Tơdah ñu mâo hmâo biện pháp ôh đơ phung anŭn lĕ, tơ mâo phung anŭn vi phạm hŏ. Ñu ăt vẫn là ñu pia anŭn ngă sĕ hă arăng bình thường mà thả lỏng mà. Ñu mâo hmâo biện pháp ôh. Jing nguy hiểm kơ ñu. Sa anŭn. Dua tơdah jih jang dŏ bruă phung anŭn wĭt anŭn lu msĕ si snăn anŭn. Jing lĕ tơdah ñu ngă mĕng čai anŭn. Kơtang hĭn jai ñu soh. Anŭn snăn anŭn jing drơi ƀuh anŭn dua ană Thái Lan djai hă ñu. Tơdah ñu ngă kơtang anŭn lĕ ưm hĭn tơm yơh Mi ñu srăng hrĕ. Jing lĕ ngă kơ mơnuih ñu. Sa. Dua tơdah tơlơi anŭn ñu thả lỏng lĕ čar ñu rŭng yơh jing. Ñu thả phung anŭn jing lĕ phung anŭn jing ih kâo anŭn tui si kâo tŭ pơmĭn ƀuh anŭn. Gơ̆ drơi mâo lŏ huĭ ôh jing. Sĭt drơi thâo lŏ huĭ jing lĕ čar drơi lŏn drơi. Drơi dŏ pơtih di gơ̆ ih jing đòi hỏi ôh yơh. Dŏ hla kơ dŏ ba sọc vàng. Ƀing Yuan ñu ur mơai tơm yơh. Ƀiădah pơ ñu wĭt lĕ, ñu wĭt anŭn. Drơi dŏ lăng tơdah tơ mâo rơma năm pô sĕ lĕ. Sapăn pô pluh pô. Jing Việt Nam ñu yên tâm. Năng ai dưi ñu xử lý. Pơ anai tŭm anŭn ưn 80 pô. Si srăng jing. Chắc chắn Việt Nam ñu mâo vấn đề yơh. Ñu rŭng ngă lŏ dêh. Ñu rŭng mă dua Yuan ñu. Bơ tơlơi rŭng lĕ lĕ drơi ôh yơh. Dŏ ba sọc đỏ dŏ Việt Nam Cộng Hòa lĕ, ñu dê lĕ, ñu ủng hộ ai Trump lah. Ñu čang ai Trump kra brơi kơ lŏn čar ñu lŏ Việt Nam, dŏ miền Nam Việt Nam dơ̆ng vĩ tuyến 17 ñu čang snăn. Ƀiădah lĕ jing jih jang tơlơi anŭn lĕ drơi ƀuh anŭn tui si drơi ƀuh anŭn drơi ka thâo bĭt ôh jing. Ih mơ̆ mẹo anai. Tơ mâo kâo khăp kơ ih anai yơh. Kâo čang kơ ih kâo brơi đĭ ih ngă khua. Ƀâo ruah ñu. Leh anŭn ih srăng đru brơi kâo sĕ snăn mơ̆. Ih srăng kra brơi lŏn čar kâo, ih srăng gum ŭp brơi kâo mơ̆ brơi arăng ngă. Anŭn tui si djŏ. Ƀiădah lĕ jing ngược lại. Kâo khăp kơ ih, kâo čang kơ ih, kâo brơi ih jing khua, jing tao. Ƀiădah hă tuč lĕ ih lŏ ba wĭt kâo lĕ. Trục xuất lĕ. Lŏ ba wĭt kâo lĕ jing lŏ nao anŭn cực kỳ nguy hiểm. Tơ ƀăng mông dơ̆ng jing. Ƀăng mông dơ̆ng. Drơi ƀuh hrơi anai anŭn ƀuh kâo blŭ lĕ mơ̆ hlăm YouTube. Ih lĕ mơ̆t luč leh. Thâo lĕ ƀuh ai. Hrơi mrơi. Jing arăng iâu mlŏ mơ̆ pô mă. Jing đuaĭ tị nạn anai jing ih. Ñu kiăng đuaĭ tị nạn jing. Tui si ñu lač ih hlâo dêh ñu kâo tị nạn sang Nga ñu ƀĭt hră leh. Nga chấp nhận leh brơi ƀiădah xem xét 1 tháng. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh kơ anai mâo 1 tháng leh. Mâo mâo lŏ mdê hŏ Edward Snowden anai. Anŭn dŏ ñu pia dŏ thượng hạ viện Mỹ anai. Ñu liên hệ ñu iâu jing mâo mâo pô mă mă. Ñu dŏ mĭn lĕ ih lĕ mơ̆t mlih sô̆ đôč. Ƀiădah kâo đaŏ mâo mâo mlih sô̆ ôh. Yua ih hlâo kơ anŭn ama ñu liên hệ Putin. Brơi ñăn brơi anak ñu kơ yua dah dŏ kơ anŭn mâo klei leh. Sa anŭn dua lĕ. Drơi dlăng gơ̆ mlŏ ƀuh anŭn. Tơm kơ kâo dŏ pơmĭn sa hrơi kăm kơ dê anŭn. Ñu ih dah yơh, mâo dah ñu dŏ kơ anŭn, mâo dah ñu đuaĭ leh. Pơ čar ngao. Čar ngao, snăn. Anŭn mơ̆ dŏ klei anai. Jing dŏ ih lĕ mơ̆t anăm tăm yơh đru ai Trump. Ƀiădah hrơi anai mâo klei leh yơh. Anŭn, si thâo jing. Tơdah dŏ kơ anŭn lĕ hãng tơ Tesla, mâo dah si tơ vệ tinh tơ vũ trụ anai dih anŭn. Jing anŭn sa tơ Tesla anŭn Trump lač leh, Trump srăng đóng băng jih mâo mâo brơi lŏ čĭ čar čar dih jing. Đuaĭ nao kơ tơlơi dŏ tlưh rai. Tlưh rai jing. Dua anŭn lĕ. Dŏ element lĕ kơnhâo đĭ mĭ ma yơh, đĭ pơm tŭ pơm lan dih. Jing lĕ. Ti anôk ñu nao, ngăn drăp ñu nao, pơ anŭn anai jing. Ti anôk ñu đuaĭ anŭn, pô anŭn anai ñu nao ba tơlơi kơnhâo mdrŏng jing. Ñu nao čar Nga jing, năm pŭ kơ Nga, năm mdrŏng kơ Nga, Nga jing ngă kơ Mi jing dŏ. Ih ƀuh anŭn. Snăn ih ngă khua ih khăm thâo. Anŭn dŏ kơ ƀuh ră anai jing sĕ si kơ lĕ kơ anai dŏ Việt Nam Cộng Hòa anŭn. Ih Đêga dŏ đei čang kơ wăng tă, sĭ kơđiêng, đei kliêng kơpă jing ih wê. Snăn yơh, mĭn dah êlan djŏ jing êlan soh. Anŭn yơh drơi kăp lăng tơ anăp anai sĭt wĕ ñu. Dah chắc chắn ñu mâo tơlơi yơh, tơdah ñu ba wĭt dŭm anŭn. Việt Nam Cộng Hòa hŏng Cộng sản. Ñu mâo tơlơi rŭng yơh anŭn. Ñu mâo tơlơi rŭng yơh. Ñu mâo lŏ dưi gưt ôh dŭm anŭn. Tơdah anai ai ma ƀâo pluh ƀâo ñu plei biă, ăt ñu mâo mơ̆ kơ dŭm mĭn, ñu plei biă. Ƀiădah anŭn jing dŏ kơ điểm anai lĕ anŭn. Kơ mâo čôt anai dŏ ai Trump sĭt wĕ hơdră ñu anŭn rơkăn. Tăm kơ thâo chiến lược. Hơdră mơneč ñu. Năng ai kơ dŏ mĭn kăn lŏ mâo hơdră lĕ mơ̆ tŭ ñu ba wĭt ñu mơ̆ čang ôh kơ ƀuh snăn anai gơ̆. Jing lĕ drơi ƀuh kơ ai dŏ element. 3 triệu đô čang ƀing ñu jing tui jing tổng thống. Ƀiădah ñu vẫn ngang nhiên ñu kăn uañ lĕ mơ̆. Kăn uañ suốt biă đuaĭ mơ̆ng Nhà Trắng, ñu mơ̆ čang ôh. Laih anŭn jing gơ̆ tuân theo tơlơi ñu trŭn anŭn gơ̆. Gơ̆ ngă bruă jing ƀiădah lĕ ăt ñu suôt gơ̆ mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh laih. Kơ ƀuh snăn. Anŭn yơh jing tơdah luč element lĕ čar Mi lĕ. Ñu rŭng. Ñu dlưh một phần yơh. Ñu dlưh một phần kơ yua dah vệ tinh vũ trụ element mơ̆ djă. Laih anŭn lĕ dŏ tơlơi mdrŏng prăk mah element mơ̆ djă. Mơ̆ng ai. Laih anŭn djŏp ala čar lŏn Prăng, Anh, Đức. Čang nao rút mah tơ ñu ti Washington anai, brơi anai, pơbĭt čar ñu, ñu dlăng kơ rơi ren leh jing. Kơ mlŏ jing ôh. Snăn tui si kơ ƀuh. Snăn mơ̆ dŏ bruă Yuan anai. Tui si kơ ƀuh, mâo mâo đăp ih năng ôh tơdah jing ba wĭt. Dŭm anŭn anăp anai srăng mâo vấn đề Việt Nam rŭng. Dua miền Nam miền Bắc rŭng. Yua truh mông jih leh. Pơbĭt snăn kơ đaŏ wa, snăn. Ok, bơni ih lu leh, bơni abih bang mĭt wa, ih lu ƀuôn sang ih hmư̆ leh, kơ tơlơi anai lĕ ñu iâu chiến lược tổng thống Donald Trump anai lĕ. Tui ta ƀuh anŭn, ta lăng mắt thường Yuan biă. Ta lăng mắt thường anŭn chắc chắn čar Mi ñu hmâo tơlơi rŭng yơh. Yua hơget lĕ. Tơm ƀing rơgơi, tơm ƀing thâo khăp, tơm ƀing thâo djru kơ ñu lĕ ñu kah đuaĭ abih jing. Ta lăng săm ñu pơlăm amăng chiến lược ñu dih tăm dih thâo jing. Tui ñu ngă anai djơ̆ hă. Ƀôdah ka ƀu djơ̆, tơdah ta lăng mắt thường Yuan lĕ mắt thường lăng ƀu djơ̆ ƀu ôh. Sơkơi mơ̆t anai lĕ ñu jing mơnuih mdrŏng, mơnuih rơgơi. Ñu rơgơi pơmă jing ñu, ñu yua ñu phŭ tă ñu. Tơlơi dŏ ƀơi eng ƀôdah amăng lŏn čar ñu gơ̆ tơlơi črông sai anai dih anŭn ñu hmâo, ñu yua quyền lực. Tơlơi prăk ƀôdah tơlơi tri thức anai ñu hmâo lu. Sơkơi mơ̆t anŭn. Sa anai anŭn tui ih lĕ ta ƀuh amăng truyền thông anŭn dah anŭn đuaĭ kơdŏp leh. Ñu định cư ñu yua lánh nạn hă ƀôdah ñu amăng čar Mi hă ƀôdah čar Nga hă ñu dŏ. Ta kăm dih thâo anai. Anŭn hmâo kết quả anai ta sem lăng dơ̆ng mă ai ñu wơr čuh. Ta ƀuh ñu dŏ ƀơi anŭn hă, ƀôdah ñu dŏ čar rơngiao. Tơdah ñu dŏ čar rơngiao anŭn lĕ anŭn čar Mi lĕ. Ñu či bưp lu tơlơi rơngot yơh. Ană ƀuôn sang, lăng hăng lŏn čar pơphun anŭn lĕ. Sa dua dơ̆ng lĕ anŭn ai ñu lu mơnuih arăng kiăng rút đuaĭ hĭ dram gơnam. Nhà băng čar Mi. Yua arăng thâo čar Mi anŭn hlâo tơdơi ñu ƀu dơ̆ng ôh jing. Ƀu hmâo pô kiă kriê, kơjăp sa hlâo. Ƀu kơjăp sa hlâo. Mâo lŏ mâo đồng minh, mâo lŏ mâo tơlơi sa si kơjăp. Mlăk ôh jing. Lŏng leo lĕ yơh, kah anăm ba djuai giải tán jing. Giải tán jing. NATO wăt anŭn wăt djăp mta si ngă khua snăn ƀu yơh anŭn. Snăn wa ñu kơ ƀuh snăn. Tơ anŭn anai mĕt wa yơh ană ƀuôn sang, ta hơdră ta ƀu dih thâo ôh, tơdah ta lĕ ôh, chắc chắn ñu kăn djơ̆ lĕ mơi. Anai lĕ mơi pơhiăp anai Yuan pia chẩn đoán. Chẩn đoán. Tơlơi tương lai kơ nước Mỹ anai, tương lai kơ Việt Nam anai. Lu mơnuih kơ tơlơi ƀu djơ̆ riêng kơ nước Việt Nam ôh, luăt čar Mi hă anai lo lắng ai mơ̆n. Lo lắng. Đa kơ ủng hộ kơ anai yơh, ủng hộ kơ ñu yơh giải tán, cách ly, đa ană lui hĭ Mi, đa rơkơi lui hĭ mô̆ yơh. Đa lĕ mơtô ñu mơnuih mơ̆ng Ấn Độ hă, dŏ bơnai kơ Mi anai yơh. Pơ djơ̆ ñu yua hăng tơlơi phiăn anai hiư̆m pă, brơi giải tán, ƀu brơi mơ̆n ta. Kah phai. Pơ mơnuih ƀing Cộng hòa mơsĕ mơ̆n, hlâo dih, đưm đă hlâo dih, ủng hộ tơlơi kơ čar Mi, lĕ dơ̆ng dŏ pơ anih, čar rơngiao dih. Mĭn Mi quan tâm ƀơi ñu, Mi dŏ pơ čar Mi lĕ kiăng Mi tlah kơđi kơ ñu, Cộng sản hăng Cộng hòa anai yơh. Yuan Bắc Việt Nam. Samơ̆ truh ră anai bruă ka ƀu hmâo tơlơi găl tui ôh, biă kơ lĕ hĭ jing brơi pơblah tăng rơ̆ dơ̆ng jing. Tơdah ñu hmâo can thiệp mă djru jing. Anai yơh. Bit ye tăng kơ yơh. Tơ anŭn mĕt wa ah, mông anai hlâo abih mông laih, mông mơnit mông dơ̆ng, mơi mđung đĭ kơ tơlơi Jrai News Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing, mđung grăp hrơi mông. Lač čăk lu.